Horas ma di hita saluhutna damang dainang. Sahat ma tabe nami tu hita saluhutna, tabe horas-horas. Selamat ari Minggu ma di hita saluhutna. Sadari on masuk ma hita tu Minggu na parjolo dung Trinitatis. Dohot topik ni Minggunta, saguru di Debata do portibi on ro di na saisina. Dunia dan segala isinya adalah milik Allah. Alani i tapaihut-ihut ma parmingguonta di bagasan sadari on. Di na hurang lobi panghobasion nami, tangiang masitangiangan ma hita, asa lam tu dengganna parsaoranta tu joloan ni ari on. Horas ma di hita. Syalom. Martangiang ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama dohot goar ni Anakna, Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Na mamolus do anggo portibi on, rap dohot na pinangido ni rohana. Alai na mian ro di saleleng ni lelengna do, na mangulahon lomo ni roha ni Debata. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, nunga parpungu hami dison di ari pinarbadianMu. Sai buhai ma pinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangihon hataM na badia i, jala ringgas hami manimbangi dohot umpeop hataM di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangiang tu Ho. Urupi ma hami, asa huparhaseang hami angka ariari di ngolunami na hordok i. Sai pamasuk ma hami tu hangoluan saleleng ni lelengna. Pujionami ma Ho disi, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marsinada hohom, tangihononku ni rohangku, asi ma roham di ahu. Jesus do na huboto saluhut na rumingkot. Dame ni na manongtong, lehon ma tu ahu na pasoso. Patangihon ma asi ni Debata di minggu sadari on, i ma patik paduahon dohot lapatan. Patik paduahon. Ndang jadi ianonmu jala ndang jadi tumanonmu, manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ndang tung jadi sisombaon manang siudoan. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa ndang jadi iba marsomba tu sombaon manang tu ganaganaan, mangido hangoluan sian i, jala ndang jadi oloan begu manang umpuhon ni hajatuan, jala ndang jadi pos roha di bagasan ni pamintoan. I do sahatna. Antong mangido gogo ma hita tu Tuhanta Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tandai ma sungkun ma dohot rohangku. Uji ma ahu, amanahku, mananahku. Tasopoti ma dosanta na godang i tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do na patupahon hata ni ngolunta di hami halak na dangol on, marhitehite Anak haholongan ni roham. Sai asi ma roham di hami, angka na mangansakhon dosanami i. Sai sahapi ma tu bagasan rohanami hasesaan ni dosanami i. Lehon ma tu hami tondim na badia i, asa unang ganggu rohanami di ari ni roham. Alai asa hot rohanami marhaporseaon, laho manggotaphon nasa dosa dohot roha portibi on. Asa hupasahat hami dirinami tu Ho, gabe pelean na mangolu jala na badia, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Laos tabege ma bagabaga ni Debata, paringot tu hata ni dosa. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Nunga diarsai Ho ahu marhite sian angka dosam, jala nunga dirojai Ho ahu marhite sian angka hajahatonmu. Ahu tutu, ahu sandiri mangalesei angka pangalaosimu ala ni hadileonku, jala ndang be hupaingotingot angka Hasangapon ma Debata na di ginjang. Amin. Tatangihon ma hata ni Debata, turpuk epistel di minggunta parjolo dung generasi. I ma na tarsurat di 1 Korint, bindu 10, ayat 18 sahat ro di 26. Marhite ma hita marhata. Bereng hamu ma Israel hian, nda tartohap di langgatan i do angka na manganhon pelean i? Nda on do tahe, na pinelehon nasida, ndada tu Debata dipelehon, tu begu do. Alai ndang lomo rohangku hamu saut tu angka begu. Tu isanta ma Tuhan i, tung gumogo ma hita sian Ibana. Unang ma masirithon na di Ibana, na di donganna i ma. Ai gok ni Tuhan i do tano on ro di isina, i do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala mangalehonsa. Amin. porsea di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na sasulusan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon si Maria, na gabegabe sian Tondi Parbadia, andorang so tubuan. Di panguhuman Pilatus, na mate tapadan do ibana di hau silang, na tuat tu banua toru di tano, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo dahulu sian Debata Jahowa, Amana i pargogo na sasulusan i, disi ma ibana mamulak tu manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala tong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot pinasu ni dosa, dohot hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging halak na mate, dohot di hangoluan na so ra. Amin. Di pardalanan ni ngolungku, mangolus ari taringkingku. Tapasada rohanta, martangiang ma hita. Gok pujipujian ma husombahon nasa rohanami, na punguan tu adopanmu Jahowa Debata Amanami. Hupangkilalahon hami do ale Tuhan, asi dohot denggan di basam, na tongtong manarihon ngolunami, marpudupudupon, dilehon Ho do di hami gogo, las ni roha, tarlumobi ma hahipason ale Tuhan. Jala diiringiring asi ni roham do hami ro sian ganup bagasnami be, ro tu bagas joro na pinarbadiam on, laho marparsaoran dohot Ho, gabe sitindangi sioloi Ho di tongatonga ni ngolunami. Antong ale Tuhan, naeng marsaor ma hami dohot Ho marhitehite hatam na badia i, pangkulingi ma hami saluhutna ruas ni huriam on. Rade do hami tumangihon Ho. Amen. Syalom. Hata ni Debata na gabe jamita di minggunta sadari on, i ma na tarsurat di buku ni Parpsalmen, bindu 50. Pamungka ma i sian ayat 7 sahat ro tu ayat 15. Hujaha ma di tongatonganta, laos tapaihutihut ma di bagasan rohanta. Sai tangihon ma ale bangsongku, asa mangkuling ahu. Ho ale Israel, asa huhatindangkon tu ho, Ahu Debata do, Debatam. Ndada ala ni peleanmi umbahen hupinsang ho, manang ala ni peleanmi situtungon angka na tongtong di jolongku. Ndang nian pola sian jabum ahu mambuat lombu, manang hambing sian angka barang. Ai guru di ahu do sude binatang ni harani. Pinahan na marribu-ribu nang angka na di dolok pe. Hutanda do sude pidong angka na di dolok ro di angka na manggulmit di ladang boru di ahu do. Tung sura ma ale ahu, ndang pola tu Ho ahu mangalualu. Ai boru di ahu do liat portibi on ro di isina. Tung panganonku ma juhut horbo tunggal, manang inumonku mudar ni angka hambing. Peleon ma tu Debata hamauliateon, jala garari ma angka bagabagami tu na sumpimbul. Jala jou ma ahu jumpa di ari hagogotan, asa hupalua Ho, asa dipuji Ho ahu. I do ianggo sahatna. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Sadari on masuk ma hita tu Minggu na parjolo dung Trinitatis. Jala topik ni Minggunta di bagasan sadari on didok, boru ni Debata do portibi on ro di nasa isina. Dunia dan segala isinya adalah milik Tuhan. Turpuk jamita na sahat tu tongatonganta di bagasan partingkian on, i ma turpuk poda dohot sipaingot tu ganup bangso Israel hatiha i. Turpuk on paingothon tu tongatonga ni bangso i, asa tongtong nasida marningot asi dohot denggan basa ni Debata di tongatonga ni pardalanan nasida. Ala tangkas diboto Debata hatiha i, jotjot do bangso Israel mandok mauliate tu Debata dohot pamujionna di habagaon ni rohana, ala dipalua nasida sian tano Mesir. Alai di balik ni, mura do nang nasida muse marbalik sian pardalanan ni ngoluna laho mandok mauliate tu Debata. Di hita damang dainang dohot ianakhonnami naposo bulung, turpuk on nuaeng ndang bangso Israel be na pinodani. Alai tu hita nama bangso na pinillitna, na tauhon di ganup dirinta be, hita na olo do mangihuthon Jesus di pardalanan ni ngolunta. Alani turpuk on sahat tu hita, dipodai hita, di parsitutuonta, songon dia do hita laho mangoloi Debata. Nangkin di Bibelta on didokkon taringot tu pangoloion, parsitutuon laho mangihuthon Debata, dohot taringot tu pelean. Boasa sahat tu pelean ditaringoti Debata di partingkian on, dohot parsitutuon mangoloi Debata? Tabereng nangkin di ayat 7 i didok, sai tangihon ma ale bangsongku, asa mangkuling ahu, ho ale Israel, asa huhatinggalhon tu ho, ahu Debata do Debatam. Asa huhatinggalhon tu ho, ahu Debata do Debatam. Maksudna disi damang dainang, molo dung didok Debata, ahu do Debata, Debatam, ndang adong be debata na asing. I do na pinangido ni turpuk on tu hita ganup marsadasada. Boasa sahat tusi ahu Debata, Debatam? Ala jotjot do bangso Israel dohot bangso sinuaeng on tauhon do dirinta, Debata do Debatangku, jala ndang adong na asing. Laos di patik parjolo pe didokkon do i, ahu do Jahowa Debatam, tung na so jadi marangkup ahu bahenonmu Debatam. I do pinangido ni Debata, ahu do Debata, jala Debatam. Alai taangkuli di bagasan pardalanan ni ngolunta, alai jotjot do hita laho sumompa angka na asing. Alani aha? Molo masa angka haponjoton, molo masa angka hamaolon, molo masa angka na ringkot di pardalanan ni ngolunta, laho do hita mangalualu tu angka na asing. Tontu marhite i boasa hita laho tu na asing? Ndang porsea hita tu Debata. Ndang taangkui Debata do angka na patupa na ringkot di pardalanan ni ngolunta. Alani, Laho ma hita mangalualu tu na asing. Hape taboto do tangkas. Molo laho hita mangalualu tu na asing, boi do mangurupi? Boi. Pelean do pangurupionna tu hita? Oh, pelean. Alai aha ma na masa di balik ni i? Olo do na mangurupi hita i, dipaboa-boa nang dongan na jolma. Boi pe sipola ni na songon on, ahu do mangurupi i. Lunas pe angka na ponjot ni i, ahu do pajajuluhon i. Alai Debata, hea do didok tu hamu songon i? Holan hehe hita sian podomanta. Na digihon simanjojakta tu tano dohot manang di bagasta. Boi hita marhosa, boi hita las rohanta. Hea do talualuhon i tu Debata? Hea do tadok tu Debata, mauliate ma Tuhan. Dipahehe Ho dope ahu manogot on. Songon na hinalomohon ni rohangku, antong pargogoi ma ahu mangula ulaonku. Jotjot do tahatahon i, ganup hehe hita sian podomanta. Manang na lupa do hita. On do na niigil ni turpuk on sian ganup hita marsada-sada. Asa tauhon Debata di tonga-tonga ni pardalananta. Jala taboto ma na adong di hita i holan sian Debata do. Di hamu amanami dohot inanami songon naposo bulung, boha tahe? Taauhon do di bagas ganup dirinta be na adong di hita i nuaeng na sian Debata do i? Molo so taauhon na adong di hita i na sian Debata, unang ma hita mandok martangiang tu Debata, ale Tuhan Debata, ramoti ma daging tondingku dohot angka pinalumehonmu tu ahu. Ai jotjot do hita martangiang, Tuhan, asi ma roham, ramoti ma hami dohot sude angka na pinalumehonmi. Na pinalumehonmi lapatanna titipan sementara do i. Na nilehon ni Debata do i. Na manjagai do hita laho sipangkeonta di pardalanan ni ngolunta. Ndang na ala ni gogonta i, ndang na ala ni haboionta i, alai holan asi ni roha ni Debata. I do umbahen na didok nangkin di ayat 9 i. Ndang nian pola sian jabum ahu mambuat lombu manang hambing sian angka baram. Dohot di ayat 12, tung sura male ahu, ndang pola tu Ho ahu mangalualu. Guru ni ahu do liat portibi on ro di disi. Lapatan, sude na adong di hita i na nilehon ni Debata, titipan do i, dipalumehon tu hita. Alani i, didok muse di ayat 14, pelehon ma tu Debata hamauliateon, jala garari ma bagabagami tu na sumpimbul. Jotjot do hita di pardalanan ni ngolunta, ndang mananda hita di dirinta, ndang mananda hita sude na adong di hita i na sian Debata. Alani i do jotjot hita ndang adong mandok mauliate tu Debata. Alani i, olo do hita mandok songon on. Lalu jauh mangurus angka na husuan i, hubaen do on, hubaen do on, hubaen do on. Hea do sega, huganti ma muse songon on, gabe denggan, i do asa marhasil na uli. Ndang tadok di pardalanan ni ngolunta, na tuari do dipasupasu Debata na huula i, asa adong pangkeonku siganup ari. Alai tadok do, alani gogonta do na tasahon. Jala i do na jotjot masa di tongatonga ni pardalanan ni ngolunta. Boi do berengonta hea hubege sada pardamita mambaen sada contoh manang turiturian taringot tu pardalanan ni ngolu. Adong ma sada dolidoli ninna di cerita i na hubege di jamita ni pardamita. Adong ma sada dolidoli naung tammat sian sikolana fakultas. Ro mandapothon amang pandita. Amang pandita nami, nunga lulus ahu sian fakultas dohot nilai na denggan, ndang na boha nian na terbaik, alai denggan do nilai. Naeng mangalamar karejo ma au nian amang pandita, tangiangkon ma jo ahu. Molo dung dapot annon karejongki, marjanji ahu tu Debata dohot tu amang. 10% sian gajingki lehononku do tu Debata marhitehite huria. Martangiang nasida. Jongjong dohonon, dapot ma karejo ni si dolidoli on. Jala dibuat do janjina i, margaji ma ibana 4 juta 800 sabulan. Janji pertama dilehon ma tu huria 480.000. Jala janji ni ibana ingkon tuat ulu do lehononna. Memang ndang na hot halak na malo jala na rajin jala burju do molo ulaon. Ndang sadia leleng di taon-taon berikutna tamba ma pangkatna. Margaji ma muse ibana 8 juta. Tontu lehononna ma muse tu huria 800 tiap bulan. 2 taon berikutna tamba muse pangkatna. Margaji ma ibana 12 juta. Dilehon tu huria 1.200.000 tiap bulan. Dung i muse tamba ma pangkatna muse 4 taon berikutna. Margaji ma ibana 20.150.000 rupiah. Tontu lehononna ma tu pandita, tu huria 200.000 sekian-sekian, 10%. Alai sadia? 20.150.000 janjina, berarti 10% sadia? 2.015.150.000. On ma. 20 juta baeronna, 2 juta baeronna sabulan. Gaji pertama beres dope, paduahon beres dope, patoluhon nga mulai macet. Nga olo tu tanggal 27 belean. Paopatalihon nga olo tu tanggal 30, palimalihon lupa. Ndang pola diusoi huria i. Ai silehon-lehon do i, hamauliate on. Alai ro ma ibana muse tu pandita. Didok ma, amang pandita nami, na 2 bulan on lupa halak, ndang hulehon. Boha, amang? Songon na pabalga hu huhilala si 2 juta i. Boha taulali ma muse tu na pertama. Si 400 i ma hulean tiap bulan tu huria, hamauliate on, boha? Na uli jala na denggan ninna pandita i. Silehon-lehonmu do i, sian asi ni roham do i. Na diboto ho do dipasu-pasu Debata ngolum, umbahen na olo ho mandok mauliate tu Debata. Alai molo i nama nimmu sijaloonmu, silehononmu tu huria, jala i sijaloonmu sian Debata. Martangiang ma hita, tapaulak ma muse ho tu parkarejoanmu na parjolo na margaji 4.800.000. Ro si doli-doli on, daong amang, sala ma on. Tarsongon i ma amang dohot hamu inang, sada gombaran di hita na mangolu di tonga-tonga ni portibi on. Jolma do hita marjanji tu Debata, molo gabe na huula ingkon hulean do Tuhan hamauliateonku tu Ho. Alai dung sahat panen, disungkun ma tongke, disungkun ma arga ni eme, sadia arga ni eme? 6.500. Hali 4 ton sekian-sekian na so, boto leanonku ma tu gareja na songon on, suda ma i. Ndang diboto ibana na dilehonna tu Debata, dilehonna tu tonga-tonga ni huria. Hamauliatehon na mananda do dirina di pambahenan ni Debata di pardalanan ni ngoluna, dihamauliatehon. Alai didok suda ma i, loja on mangula. Songon i ma suda ni angka sintua i. On ma hata na masa di pardalanan ni ngolunta. Gabe tubu ma na so mananda diri, gabe mangasahon gogo dohot na adong di ibana, bahwa na adong na di ibana i, na nihalojahonna do i na so sian Debata. Boha molo tutu songon na masa tu doli-doli on dipamasa Tuhan i tu ganup ngolunta marsada-sada? Adong do ra sian tonga-tonga ni angka bangso, adong do ra sian tonga-tonga ni angka jolma, di pardalanan ni ngoluna, sian na mangolu sahat tu na matua, ndang hea mandok mauliate tu Debata. Boha ma dipatupa hita muse tudos-tudos i? Ia ise na olo na mangula, i do na olo mangan. Jala molo ise mangula loja, na dilehon Debata gabe ulaonna, na sian Debata do i, taulahon ma. Jala tadok ma mauliate di pardalanan ni ngolunta tu Debata. I do didok ni turpuk on tu hita amang dohot inang. Alani i didok nangkin, jala jou ma ho asa jumpa di ari hagogotan, asa hupalua ho, asa dipuji ho ahu. Lapatanna, jumpa di ari hagogotan, songon na hudok parjolo nangkin ate. Jotjot do hita boi margogot, jotjot do hita boi masa angka parungkilon, jotjot do hita boi masa hamaolon, tor laho hita mangalualu hatop tu Horas, ndang tu Debata. I do lapatan ni on, jou ma ho jumpa roha hagogotan, asa hupalua ho. Maksudna disi, molo tung aha pe na masa di pardalanan ni ngolunta, songon i anakhonta na so karejo dope, songon i anakhonta na marsahat-sahatan dope, laho ma hita tu Debata mangalualu, sian asi ni rohanta, dohot sian pangalualuan, na tatanda dirinta, Debata do na mambahen na mangolu hita. Tatupa Debata di tonga-tonganta. Unang ma laho hita tu Siantar, adong do ninna di Jalan Pane, marga Saragi. Holan tabuat tusi tolor ni manuk, portabo do rongkap ni tondina. Laho muse adong do ninna i dohonon ni si Marjarunjung, molo laho hita tusi marpahean na birong, sahat hita tu buntu ni jolo si Marjarunjung i, hatop do hita mamora. Taboto. Molo laho hita tu sada-sada jolma mangalualu, tontu adong do tanean hamauliateonta tu nasida. Molo laho hita muse manjalo angka songon nidok ni angka partiga-tiga nuaeng asa laris, tontu adong do imbalan i laho tu nasida. Boha Debata? Hea do dijalo Debata imbalanna tu hita? Holan hamauliateon do dijalo Tuhan sian hita, dohot pangihuthonon, dohot pangalaho di pardalanan ni ngolunta. Jadi dia do na sintong di pardalanan ni ngolunta na sumomba Debata? Ndang peleanmi na hujalo sian ho, ninna Debata. Molo tung dipinsan pe hita di pardalanan ni ngolunta, asa taboto do saluhutna naung na hita i na pinalumehon ni Debata do i tu hita. Ai bodo ra tangkui di pardalanan ni ngolunta. Songon iba sandiri ma. Parjabuan i nuaeng, parjabuan ni jolma do dipalumehon Debata tu halak batubara na jolo. Songon ari diganti dipalumehon tu iba. Ai na 30 taon nai muse di iba i. Ganti do ra muse. Jadi ndang punanta i, ndang boanonta i. Boha muse mangolu hita di partingkian sisonari on? Talean hamauliateonta tu Debata. Unang sipaula-ula hita na ro tu huria mandok Debata do na mangurupi ahu, Debata do silehon poda, Debata do silehon gogo, Debata do silehon pasu-pasu. Alai sipaula-ula hita di partingkianta sisonari on. I do umbahen na didokkon ibadah yang sejati, i ma ketulusan hati, bukan sekedar rutinitas atau kewajiban. Alai tu Debata do hita mangalualu tu satiap pardomuanta. Maksudna nangkin, unang ro hita tu gareja on holan sipaula-ula, holan rutinitas. Ala Kristen ahu, tiap hari Minggu, marminggu ma. Ala Kristen ahu, tiap partangiangan hari Rabu, laho ma iba. Asal ma laho maksudna, i ma na nidokna rutinitas. Alai ingkon taboto ma mananda diri, na dilehon Debata do hita hahipason dohot gogo dohot las ni roha, tarlumobi angka pasupasu na godang i, i do tapangke parbudu-budu ngolunta, alani tahamauliatehon ma i tu Debata. Jala songon i do nang pelean na nidok Debata dison. Unang ma talean peleanta tu Debata sian na so ias ni rohanta. Alai talehon ma pelean i songon dia panghamauliatehonta dohot ias ni rohanta tu nasida. Alani aha? Boasa didok songon i? Jotjot do jolma mangolehon hamauliateon asa diboto jolma ise ahu. Jotjot do jolma mangolehon hamauliateon jolo marobot-obot. Tarhilala ma on nian sadakah baya, na boi paeton on, 200 nian on. Songon i ma muse molo masak angka ulaon di huria, ro amanta, diledang sada ledang, sada dengke, molo hutuhor i, nga onom sude hita sajabu mangan. Hape tor didok ho ma 500 marbadai ama dohot ina. Jadi dison na nidokna, di turpuk jamita na sahat tu hita nuaeng on, poda ni Debata do mangajari hita, dipinsak hita, asa taboto ise do dirinta, sian dia do na daong di hita, ise do na mangurupi hita di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta. Alani i, tabaen ma ngolunta gabe pelean na mangolu, na mandok mauliate Debata sian ias ni rohanta. Unang sipaula-ula, jala unang asa ditanda jolma hita, jala unang dioloi hita angka na adong di portibi on. Na mangihut muse didokkon nangkin, garari ma angka bagabagami tu na satimbul. Menurut nangkin i, molo bagabaga on di bahasa Indonesia didokkon nazar. Molo setiap orang yang bernazar, ndang boi marmeam-meam, tidak ditawar-tawar. Molo janji, anggo pe na mangose, sedangkan janji borat, manang ise siose padan dohot siose janji songon i. Jadi molo nazar ndang boi ditawar-tawar, molo adong janji tu Debata, maksudna bayari hamu ma i. Asa sonang hita, dipasupasu Debata angka na taula. Ai molo ndang tabayar i huhumaton ni Debata di saleleng-lelengna. I do didok, sitanda roha do Debata, ndang sidabuon, sahat do nang tu rohanta huhumaton Debata. Alani i molo na marjanji do hita tu Debata marbagabaga, tapasahat ma i tu Debata, asa bagabaga ni Debata sahat nang tu hita, emang parsadasada. Pos do rohanta. Taoloi ma parsaoranta dohot Debata di bagasan holong ni roha na sian Debata. Asa tubu di hita holong, tubu ma nang holong ni Debata tu hita, tarpasupasu ma ngolunta, tarpasupasu ma ianakhonta, marjalo hita ma aha na pinangido ni rohanta. Dipargogoi Debata ma hita mangulahon mangula dohonon tonga-tonga ni portibi on. Marhite-hite Anakna Tuhan Jesus Kristus na tongtong sumarihon ngolunta. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Jahowa Debata, na mamangke ngolunami sahat tu partingkian on. Diajari Ho hami ale Tuhan di pardalanan ni ngolunami, asa unang sipaula-ula hami na mangkaporseai Ho, jala unang holan na patuduhon diri, patuduhon haboion dohot patuduhon haadongannami hami laho mandok mauliate tu Ho. Jotjot do hami ale Tuhan mangula songon jolma mangolu di tonga-tonga ni portibi on, na so hinalomohon ni roham. Alai di bagasan partingkian on, diajari Ho hami, diajari Ho saluhutna nang ruas ni huriam, asa marningot saluhutna daong di hami na pinalumehonmu be i, na naeng pangkeonnami, jagangnami, laos huhut huboto hami mandok mauliate tu Ho. Tuhan, unang jujur sude angka hahurangannami, alai pargogoi hami di angka hahurangan i. Togu hami, uju matigam hami, lehon hami angka pingkiran na togu, uju gale hami. Asa tau hami ale Tuhan marsihohot laho mangalualu tu Ho, laho paboahon saluhutna angka na ringkot i dohot angka na borat tu pingkiran hami. I do tutu, molo tarlehon portibi on pe di hami angka pangurupion, angka pangurupion parsatongkinan pe i. Alai pangurupion na sian Ho ale Tuhan, pangurupion na manongtong, na mamboan las rohanami, dohot na mamboan sonang roha dohot pingkirannami. Songon i ma nang ale Tuhan angka na huulahon di bagian i. Manang aha pe ale Tuhan na husuan hami, pos do rohanami, na Ho do laho pajadihon i. Tubu ma roham marparbue ni na denggan, gabe boi parboanonnami tu tingkina, pargogo ma i manguduti angka ulaonnami, dohot margudu-gudu ngolunami. Tarlumobi ma tau hami manghamauliatehon i di bagasan ngolunami. Songon i nang ruas ni huriam ale Tuhan na so boi rap hami marsaor di partingkian on. Molo na di bagasan pardalanan i on ale Tuhan, ramoti togu-togu, pasahat nasida tu tujuan na hinalomohon ni rohana di bagasan las ni roha dohot sonang ni roha sahat marolopolop pinganan ni angka na nitituna. Songon i dongannami angka na gale dohot na di bagasan angka parsahiton. Pasupasu angka na mangubati, pasupasu ubat na sipanganon, mangkorhon na mabalu ni sahat tu mamata dohot tu angka partondionna. Songon i ma angka ruas na gale na so boi ro ale Tuhan mandapothon Ho. Di angka losok ni roha tambai ale Tuhan, saro ni pamata, lehon nang di nasida gogo, tongtong urupi nasida ale Tuhan, asa marhite i terbuka roha nasida. Sian Ho do haroroan saluhutna i, gabe tau nasida mandok mauliate tu Ho di tingki-tingki na naeng ro. Ianakhonnami ale Tuhan na di bagasan parsikolaan dohot angka na mangalului angka parkarejoan, urupi, togu-togu, ajari, lehon na pistara dohot partasan, asa tau nasida ale Tuhan mangihuthon saluhutna angka na niajarhon ni angka guruna dohot angka na mangalului karejo, jumpang na niulana dapot ni jalahanna, tau las ni roha ma i di ngoluna di tulan ni ari on. Nang dohot di angka anakhon ni huriam, anakhonnami ale Tuhan, naung magodang nunga di tingkina na tajongjong angka parranggaon di tonga-tonga ni ngoluna. Alani i mangido hami tu Ho ale Tuhan, Ho do mangaturhon saluhutna angka na ringkot i dohot angka sirongkap ni tondina. Patauhon ma i ale Tuhan, Asa boi las rohanami, tarpatupa hami ulaon di tingki nai, hompas tu asi dohot lomo ni roham. Saluhutna di pangidoannami ale Tuhan, horas ni rohanami do di pangkataion ni ngolunami, na gok dosa do hami ale Tuhan, maradophon dongannami jolma, tarlumobi maradophon Ho. Roham tu jolom, mangido asa di dosanami, horasi hami ale Tuhan nami dosa i. Asa talup hami, haporan ni angka pasupasu dope, naeng sipasahaton Tuhan. Jalo ma tangiang dohot somba hami on. Holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami Tuhan. Amen. Tu dolok Tuhan, sahat ma diriku, ate ma ahu tu lomo. Molo jago Tuhan, maringanan dia, diriku ndang manang gabe i. Tu dolok Seirso, manang sorang tahe, marsigantung tu Ho sasude. Holan Ho huihuthon gabe diriku, togu-togu ma tu na ture. Tu dolok Tuhan, sahat ma diriku, ate ma ahu tu lomo. Molo jago Tuhan, maringanan dia, diriku ndang manang gabe i. Tu pogos Seirso, manang sorang tahe, marsigantung tu Ho sasude. Holan Ho huihuthon gabe diriku, togu-togu ma tu na ture. Tatangianghon ma pelean hata papunguon tu jolo ni Debata, tapaunduk ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasu-pasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tonga-tonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhite-hite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehon-lehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hita. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hita, jala asi ma rohana mida hita. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hita, jala dipasaorhon ma damena tu tuturta be. Amin. Salam. Horas ma di hita.